Fairbair Elegant kinkat, sellised siledast nahast, sinised, musta tallaga, mis on siis täies ulatuses külge õmmeldud. Pealt paeltega. Tald on mõnus painduv, igatpidi painutatav. Sees on tal tekstiilist vooder, selline võrkjast tekstiilist ja kanna osas on mikrofiiber, et kant püsiks ilusti paigal. Siise tald on eemaldatav ja tal on karbis kaasas ka veel üks paar sise taldu, millega saab siis jalanõu istuvust natukene parandada siis kas kõrgemaks või madalamaks.